Bismillahirrahmanirrahim. Dan jipeuseugera lé sidroe-droe ureuëng akan ikaza seumayang, apabila seumayang tersebut wajéb nyang itinggai jih deungon hana uzur, nyan wajéb kaza langsong. Kheun lé Syaikhuna Ibnu Hajar, apabila sidroe-droe ureuëng itinggai seumayang, nyan langsong ipeurgunakan mandum zameun bagi seumayang, seulaén barang-barang nyang meuhajat untuk ipeubuet nyang laén. Dan hareuem ipeubuet seumayang sunat apabila gohlom ikaza seumayang wajéb. Dan beujipeuseugera kaza seumayang apabila seumayang tersebut nyan itinggai jih deungon uzur. Hal kaat apa berarti jipeuseugera jih sunat nyan. Nyang uzur jih hana mutaaddi lagée teungeut dan tuwoe. Dan sunat lom jipeurteurtib seumayang nyang kaza, phon jih seumayang suboh sigohlom luho dan seuterus jih. Dan jipeudahulu lom seumayang kaza nyan di ateueh seumayang wajéb, meunyoe hana takot itinggai atra-atra nyang wajéb. Pakon jipeudahulu seumayang wajéb, seumayang kaza di ateueh seumayang hadir? Apabila nyang tuwoe, nyang tinggai nyan deungon uzur, dan lom meunyoe hana takot jih tinggai jamaah, di ateueh peundapat muktamad. Ya Allah.